Is mis Tristan Rosenstock is mis úidir an leabhar seo inis mara. Agus se an chéad leabhar scríb mé riamh mar sin tá riméid an daonarm go raibh é le haid lá dain den na leabhar. Agus anamníoch é chomá le haid gradam Rex Carlo dús an speisialta bhain le leabhar de léthirí óga. Tá leabhar in idirn de léthirí idiríise de agus i cethardéag agus buin sin le neart téimi mar hapla cuasaí athú éráide. Ceanar an grána inis mara atá gira an til an fad a bhile ach tá cailín cróga an seo éha atá chuné stoppa. Hasasta gom dúr chusaí athú éráide mar go gurn léthirí óga spéisián agus is mór an spraga a aim ó léthirí óga. Mar sin tásúlagum go datóid inis mara libh agus go léigh si bhéh lá dain den na leabhar. Agus an mula is fearr déit an thuirta do chun leabhar a léamh Kittar ag an ihir ré mar imíon an tam cho tapí nar bhíonn tú a léamh agus a bhain tainmh as leabhar. Bhíonn tú géalú chuig dain eile ar fad agus go minic déanana tú dearmad ar na rudí beagar ar nó ag an ihir mar sin is brala gcóí go snacca gom na chun leabhar fada a léamh. Bhíonn tú caiilte i leabhar má agus is cíanam bheith léamh ar an mosú amháin agus chail mé an stad mar gur an leabhar chomá sin. Mar sin uanta nuair thosaí an léamh agus má leanamorm is má leanamorm denm dearmad tar éis uair clignothó bhfuil ochras an daonarm so bhí cinnte ceapar deasa i rihrí. Agus is bralam th éáiteile le léamh sa ar an butabag. Tá sé chócambardach agus is bralam bheith léamh chuir le bhí sé ró. Agus leabhar hatan go mórlam le déanaí ná an ceansa crían tailig an grá le Sophie Beer agus eiste go gailge ag Shannon Rartig agus Gillian Nick Unwin agus an gúma dail si gé. Agus an chúis gur hatan sé seolam ná go léironn sé na cineálacha agsúla tailig atá goin sa tír seo. Tailig áirithe sa leabhar nó Bertiadian, nó Bertwami, nó Tishmór Bháin, nó Mami agus Daddy. Agus bhrálam tuile leabhar eicáil mar seo a léironn cécha thúntaach agus ilcheanálach mar thuchaí agus mar phobal sa táid. Agus ceannas na leabhar is mó hain am líana an cean seo an muifhín spéir le Saibh Devlin maise go hálan ag Brian Fitzgerald agus bhaid sé ag fata. Nis tá méid taobh leis an tuladh an seo, agus go minic is bralam a bheith sínte ar an tuladh go ligean muiscí ach tarlíonn an taicsin go léir taobh muid, nuair bhíonn tú an muifhín spéir agus búlann tú le hanmhaithe spéisiúla agus le ninja fiúháin agus sílam gur scélíonn fíor-fíorálan é seo ón úidir Saibh Devlin ó scata leabhar bra fáil sé cé. Is snílach leabhar amháin scríofa gomsa, tá big nach 300 leabhar scríofa ag maithir Gabriel. Agus a leabhar seo púci smúci agus dáanta eile, dáil si futta fata, tá chuidas na dáanta is mó hatnín le léthirí óga, bailithe le chéile agus is féidir an QR code seo úsáid de bheith géisteach le daltaí scoile a léamh agus a canna chuidas na dáanta seo. Púci smúci héin is ceann bhain le taifsí agus púci é beáilín scanrún ach tá go leor cín eile atá ionintach granar agus a haín go mórlam agus tá sé seo maise go hálann ag Tarsila Cruz agus Una Woods agus mar derm. Seo chuidas na dáanta is fearr a scríb miadi riamh in éon leabhar amháin. Agus bhálam leir le bhanis mar ar an leabhar seo an mactíre déarnach Patricia Ford maise ag Lauren O'Neill agus bhaid sé ag fata. Is tá anspéise gomsa sa stair agus buinn sé seo le Ray Chrumwell fearr tháinig go héireann agus a rinne rudí grána ach ina measc bhí sé gur fáil ré leis an mactíre. Ach bhí cailín cróga buchas le dia Una agus bhí annachrá cé danmhithe agus déanann sé iarracht mactíre a thuirt slán. Bhí pá limsa búla le Patricia Ford agus féach chuir sí peann leis an leabhar fu mé síniú Larius na nógaí hain Patricia Ford. Mar sin go dainmh sé seo le gataile go spéisiú goibh sa stair agus sa léthireacht. Tá hena leabhar seo go mórlam ag cuairt san na glás nó go déarnach ihe nulach le an gailge den Dawn Clúiteach 'Twas the Night Before Christmas le Clement Clark Moore agus eiste go gailge ag darach ó scully leabhar braca dail si é seo
Agus breis ráchéad blianahin cumach an bundáin an bun leagan, it was the night before Christmas. Agus ceamsnú is mó hainm faoi neir sin ná, gúil golóirdas na tradiisiún is mó tá luite le haimsir na nullag, luite sa leir siúd an chéadúr, anam na chun na réíon mar hampla, ar sin tá go leorleor a bhfuin le nósan na nullag a aimid sa leir seo, a chu dúir le is aistriúcháin a Tharbh fillite é, agus ní gá fannacht go dtí ar sin na nullag chun é léamh, is fé le léamh amarbé. Agus ní bháin go leir scríofa go mhéin, ach tá leir agus coppla leir scríofa ag mo bhain chéile saibh. Agus seo an chéad leir scríoch si teach teddy maisithe go hálann ag círan í chuin. Agus sifa an na áráin agus ranta chum saibh, agus mar déirm a bhaisig círa, agus nó is fearr faoi agus a speisialta faoi ná bhfuil QR code ar cúl gur féidir éisteacht leis na harán go léir agus na ranta go léir. Agus nó is mó haíonn ná glórtha óga, daoine óga a chluisteáil le canna, mar sin siad go danoch se seo le gatainine gur datníonn filiocht, ceol agus leabharleo.